Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Ишьақәырӷәӷәоуп афондқәа рнапхгаҩцәеи рхаҭыԥуааи, имҩаԥысит аминистрцәа реилазаара изаамҭанутәи аилатәара. Урыстәылеи Аԥсни рекономикатә форум. Аҳәынҭқарреи абизнеси рхаҭарнакцәа ҩтәылак рыбжьара аусутә еимадарақәа рырҿиара иалацәажәараны иҟоуп. Иҭахеит рзанааҭ уалԥшьақәа рынагӡараан. Аԥсны афырхаҵа Анатоли Сидоренкои Леон иорден занашьоу Руслан Шенгелиеи рыхьӡала иаартуп агәаларшәагатә ӷәы. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иахьа идикылеит Урыстәылатәи Русстандарт аиҳабы Алексеи Абрамов. Аиԥыларахь инаԥхьан Аԥсны аҳәынҭстандарт ахаҭарнакцәа. Асасцәа бзиала шәаабеит ҳәа раҳәо, Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит аусхкқәа зегьы рҟны Урыстәылеи Аԥсни рыбжьара аимадарақәа рырӷәӷәареи рырҿиареи аҵак ду шрымоу ҳтәыла аекономиказы. Алексеи Абрамов иҳәеит, анапхгара ззиуа амаҵзура иалшо зегь шыҟанаҵо аусеицура арманшәаларазы, насгьы афедералтә маҵзура шазыхиоу атехникатә ҳәаақәҵара ахырхарҭа аганахьала Аԥснытәи аҳәынҭстандарт аусзуҩцәеи аԥышәа рымадара. Мы готовы со своей стороны сделать всю необходимую подготовительную работу для того, чтобы такие условия для взаимной торговли у нас улучшались. И уже мы с коллегами из Абхазии, с Госстандартом Республики Абхазия уже ведём тесное сотрудничество. У нас есть предварительные документы, которые мы подписали. Завтра мы будем подписывать меморандум о взаимопонимании между двумя органами власти. И у нас есть конкретная дорожная карта по тому, как помочь нашим абхазским коллегам и сформировать правильное нормативно-правовое регулирование, поддержать их с точки зрения разных обучающих мероприятий, которые позволят передать тот опыт, который у нас есть. Мы не просто говорим о возможности сотрудничества с российской стороной, и те соглашения, те документы, которые ранее подписаны, как раз-таки должны способствовать тому, чтобы это сотрудничество получало полное развитие. И завтрашний форум тоже тому свидетельство. Как раз-таки для того, чтобы показать ещё раз готовность абхазской стороны участвовать во всех тех процессах, которые происходят и в самой России. Для нас это важная составляющая экономического восстановления Абхазии. Ну, достаточно сложно, конечно, выстраивать всё на этом этапе, в тех процессах, которые имеют место быть вот и в самой России, и вокруг России. Понятно, что наши контакты не самые большие, и активность как раз-таки отношений с Россией для нас она существенна и значима. Поэтому все те отношения, которые сегодня складываются, я думаю, будут полезны буквально в ближайшее время, они будут уже результативны. Иахьа иара убас Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба идикылеит Ҟабарда-Балкариатәи Ареспубликаҿы арентгентә маругақәа ҭзыжьуа аилахәыра аиҳабы Бетал Хуштови адиректорцәа рхеилак ахантәаҩы Роман Пономаренкои. Аиԥылара далахәын Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Анзор Гоов. Афирма «Севкаврентген-Д» Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра иҟанаҵаз аҳәарала, ҳтәыла ахәышәтәырҭақәа еиқәнаршәеит зхаҭабзиара ҳараку арентгентә шьақәгылақәа рыла. Аҳәынҭқарра Ахада иҭабуп ҳәа реиҳәеит аилак ахаҭарнакцәа атәыла ахәышәтәырҭақәа амаругақәа рыла иахьеиқәдыршәаз азы, иазгәеиҭеит ԥхьаҟагьы аусеицура ацҵара ишазҿлымҳау. Имҩаԥысит аминистрцәа реилазаара изымҭанутәи аилатәара. Амшхәаԥштә аҿы иарбан азҵаарақәа 13. Аминистрцәа реилатәара мҩаԥигон аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Шамиль Аӡынба. Аминистрцәа еизҿакны рыбжьарҭеит агәымшәаразы амедал занашьоу, еиуеиԥшым аамҭақәа рзы аҭакԥхықәра зцу аҭыԥқәа аанызкылахьоу Амиран Какалиа Аџьеи асоциалтә бгаԥсеи рзы афонд ахантәаҩыс иҟаҵара азҵаара. Предыдущие руководители, жаль, что его сегодня нет здесь, но всё, что мог, сделал, много лет своей жизни отдал, мы ему отдельно поблагодарим его. А вам, конечно же, разобраться в этом деле и, как говорится, наращивать всё то, что было сделано. Иара убасгьы аминистрцәа рыбжьаҭарала ишьақәырӷәӷәоуп атәанчаратә фонд ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩс Денис Гәлариа, амҩатә фонд аиҳабы ихаҭыԥуаҩс Витали Ҵәыџь, аҳәынҭқарратә архивтә усбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩс Дмитри Енник. Аминистрцәа ахәаԥшны ирыдыркылеит ахшара рацәа змоу аҭаацәарақәеи зыхшара зхала изааӡо анацәеи ацхыраагӡа рызшәаразы ақәҵара аиҭакрақәа алагалара. Как вы знаете, на предыдущих заседаниях мы уже принимали постановление, где прошли увеличения, значит, увеличились выплаты по этим пособиям. Но там единственная была оговорка о том, что военнослужащие, значит, лишаются этого. В связи с чем? Значит, в связи с тем, что в соответствии с законом Республики Абхазия о статусе военнослужащих на период прохождения срочной военной службы военнослужащие находятся на полном государственном обеспечении. А пособие — это форма материального обеспечения, предназначенная на нужды детей и выплачиваемая из государственного бюджета. Аекономика аминистр Адгәыр Арӡынба аминистрцәа иахәаԥшны ирыдыркыларц азы ирыдигалеит иаарту акционертә еилазаара «Арс» Аԥсныҟа ашәарыцаратә тауарқәа раагара азин аҭара азҵаара. Дополнительные требования, которые при ввозе оружия, боеприпасов, которые предусмотрены постановлением 52, они все, значит, имеются документы необходимые. Это договор с вневедомственной охраной, необходимая инфраструктура для того, чтобы хранить эти боеприпасы и всё остальное. Данное юридическое лицо уже занимается этой деятельностью более 6 лет и зарекомендовало себя как надёжный поставщик данного вида товара. Аиҳабыра реилазаара уи ақәшаҳаҭхеит. Аминистрцәа иахьатәи реилатәараҿы иара убасгьы ирыхәаԥшуан адгьыл-қьера аҭара иазку азҵаарақәа фба. Ахцәажәарақәа цәырнагеит иаарту акционертә еилазаара «Море Плюс» Арсаул ақыҭаҿы асанатортә курорттә обиект аргыларазы 0,60 гектар адгьыл 25 шықәса ҳәа ақьера аҭараз Гәдоуҭа араион ахадара азин аҭара. Акультуреи аҭоурыхтә ҭынхақәеи рыхьчаразы аминистр Ельвира Арсалиа илҳәеит, уаҟа аргыларатә усурақәа ирылагаанӡа акультура аминистрратә иаԥҵоу акомиссиа алкаа ҟанаҵар шакәу, арҭ адгьылқәа археологиатә хәы рымоу ирымаму азы. Иара убасгьы аминистрцәа реилазаара аилатәараҿы ирзааҭгылан егьырҭ адгьылтә зҵаарақәагьы, урҭ зегьы бжьаҭарала ирыдыркылеит. Елана Лашәриа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Ноиабр 13 рзы Аҟәа имҩаԥгахоит Урыстәылеи Аԥсни рекономикатә форум ҩганктәи аусзуҩцәа ралшарақәа рынагӡара иазку. Уи ахықәкы хадақәа ируакуп ҩ-ҳәынҭқаррак рыбжьара аусутә еимадарақәа рырҿиара. Афорум аҟны излацәажәараны иҟоу атема хадақәа иреиуоуп аинвестициатә политика, ақыҭанхамҩа аҿиара аперспективақәа, атуристтә усхк аҭагылазаашьеи уи ԥхьаҟа изгаша амҩақәа разгәаҭареи уҳәа ареспублика аекономикатә ҭагылазаашьа аиӷьтәра алзыршо апроектқәа. Иара убас афорум ахықәкқәа иреиуоуп ибжьаратәи абизнес маҷи аинвестициақәа радыԥхьалара аргылареи, аагылхратә аарыхреи атуризми рыҿиара иазку аинвестициатә проектқәа финансла реиқәыршәара. Афорум Аԥсны азыҳәан ҵак ду амоуп, избан акәзар, иахьа ҳҭагылазаашьа, абри ҳаизыҟазаашьа Урыстәылеи Аԥсни аиқәшаҳаҭрақәа иаҵаҩны иҟоу аус руа, ирымуа, ҳапроблемақәа, ҳусура Аԥсны азыҳәан алҵшәақәа ауа, убри зегьы азҵаарақәа аилацәажәара хаҭа-хаҭала убри аҵак ду амоуп, убри аҟнытә ҳаргьы ҳаԥшуп, алҵшәақәагьы ауеит, гәыӷра сымоуп. Иахьа 11 шықәса ҵит аҵарауаҩ, ауаажәларратә усзуҩ, Аԥсны амилаҭ хақәиҭратә қәԥара аԥхьагылаҩцәа ируаӡәкыз Ҭамара Шьаҟрыл дҭахеижьҭеи. Аԥсуа милаҭ хақәиҭратә қәԥара аветеран, Аԥсны Афырхаҵа, Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара занашьоу аԥсуа ҵарауаҩ Ҭамара Шьаҟрылԥҳа лгәалашәара иазкны дахьынхоз аҩнаҿы ашәҭқәа шьҭарҵеит лҩызцәа аҵарауаа. Арахь дымҩахыҵит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, иара убас аҳәынҭқарратә ауаажәларратә усзуҩцәа. Ҭамара Шьаҟрылԥҳа лыхьӡ иузаҟәымҭхо иадҳәалоуп асовет аамҭазы аԥсуаа 10 шықәса имҩаԥыргоз аизара дуқәа рҭоурых. Дҭахеит ноиабр 12, 2004 шықәсазы алхрақәа ирыхҟьаны иҟаз аханҭаҩынҭарақәа раан. Ҭамара Шьаҟрылԥҳа еснагь гәыҵхас илыман аԥсуа ҳәынҭқарра ԥхьаҟатәи аԥеиԥш. Аԥсуа бызшәа ихадароу атрибутуп аԥсуа ҳәынҭқарразы. Уи аныҟамла, иаԥсуа ҳәынҭқарра ахаӡом лҳәон. Аԥсны ауаҩытәыҩса рхыԥхьаӡара екологиала иҭҵааны, адемографиа иазхәыцны, абжеиҳараҩык аԥсуаа ракәны иҟалароуп, абри азҵаара ҳацәымыӷхашьо иқәҳаргылароуп лҳәон. Ҭамара Платон-иԥҳа лахцәажәара уадаҩуп, избанзар, убриаҟара лҵакыра ыҟоуп, уаҩытәыҩсак иаҳасабала, аԥсадгьыл абзиабара аганахьала, ҵарауаҩык иаҳасабала, патриот ҳасабла Ҭамара Платон-иԥҳа илывагыланы, илываҟәыло ҳа ақәԥацәа ирҿы сара уажәы Нестор Лакоба, Владислав Арӡынба сҳәом, егьыс ҳауаажәларраҿы иаарылагылаз рҟны Аслан Оҭырба дидумкылозар, уи леиԥш афырԥҳәыс аламала дыҟаӡам. 20-тәи ашәышықәса дыздырӡом. 1967 шықәса азыҳәан, абра апрель мза азыҳәан Аҟәа, Аԥсны аԥсуа жәлар ауаажәлар аполитикатә хҭысқәа иџьбаранӡаны иҟалеит. Москваҟа ицоз рҿы аделегациа ахантәаҩра злоур акәхеит абри. Даара аҭакԥхықәра дуӡӡа. Ԥхьагылара шԥабоз ҳәа, ԥызара шԥабоз ҳәа дахырҟьаны лусура дамырхит. Лара илбон ҳаԥсуа бызшәа иахьысҳаны ҳҳәынҭқарраҿы аус шауаз, ла илбон ҳастудентцәа ԥсуала ихәыцны рбызшәа рхы шадмырхәоз. Аԥсуа бызшәа ҟамлакәан ҳажәлар еиқәхаӡом, абааԥс ҳәа, абас иӷьаҵәыӷьаҵәуа изҳәоз лакәын. Дызлиааз лышьҭра, лабшьҭра, Платон иоума, лаб, егьи, лаб иашьа Кәаҵиа Шьаҟрыл иоума, лаҳәшьа лоума, арҭ рызегьы дара Аԥсны азыҳәан рыԥсы ҭыхны абас иҟаз уаауп. Лара абри лҭахара аамҭа азыҳәангьы шасыс лҽыҟалҵазшәа абас дысԥхьаӡоит. Ҳара иҵегьы ҳархәыцуазар, ҳархәыцратәы абас иҟоу ҳҵеицәа рылоуп ҳара иахьатәи ҳхақәиҭрагьы злаҟалаз. Хаҵамԥҳәыс, урысшәала пассионариа ҳәа абас илышьҭан. Шьаҟрыл-ԥҳа абри 65, 64 рзыҳәан ашықәс абра Аҟәа нас ажәлар реизоз. Иахьатәи бызшәала рзинқәа анырхьчоз, рыԥсуара аныхьчоз, убри ҳәатәуп, азин акәӡам, ҳаԥсуара ҳахьчон, ирыхьчон ажәлар. Лыхьӡ рҳәон зегьы, ладагьы ҩадагьы. Нальчик данықәгылаз, 91 шықәса астадион аҿы ажәлар еизаны иҟан, аԥсуаа рыхьӡала. Убри абас саԥхьа игылоуп, абас лнапы шьҭыхны, ажәлар шәхаҵкы, нас урысшәала дықәгылт абри Кавказаа рзыҳәан. Агәырқьҳәа ажәлар зегьы уа жәанызқьла ауаа гыланы агәырқьҳәа игылан. Ари зылшо аума зыӷро, зыжәлар зҭаху, зыԥсуара зҭаху иашьҭоуп. Алина Ачԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа аҩныҵҟатәи аусқәа Аҟәатәи ақалақьтә усбарҭаҿы иаартын Аԥсны афырхаҵа Анатоли Сидоренкои Леон иорден занашьоу Руслан Шенгелиеи рыхьӡала агәаларшәагатә ӷәы. Дара рмаҵуратә уалԥшьақәа шынарыгӡоз иҭахеит ноиабр 10, 1993 шықәса рзы. Амилициа аусзуҩцәа ргәаларшәара иазкыз амитинг рхы аладырхәт аибашьра аветеранцәа, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра анапхгара, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ, Краснодартәи аказакцәа рхаҭарнакцәа, иҭахаз рҭынхацәа. Ноиабр 10, 1993 шықәса ашьыбжьышьҭахь гәыԥҩык ацәгьоуцәа амилициа иааныркылоз рҩыза дрыцәыргарц азы ахыбра иақәлеит абџьар шьҭыхны. Дара идыршәыз аграната егьырҭ амилициа аусуцәа ҭанамырхарц азы ицәеижьала ихиҩеит Аҟәа ақалақь ар ркомендант ихаҭыԥуаҩ Анатоли Сидоренко. Иара иԥсҭазаара далҵит. Убасгьы иоуз ахәра ӷәӷәақәа ирыхҟьаны иԥсҭазаара далҵит амилициа ақалақь усбарҭа ашьауӷатә ԥшаара аиҳаб ихаҭыԥуаҩ Руслан Шенгелиа. Ахәрақәа роуит убасгьы 10-ҩык рҟынӡа амилициа аусуцәа. Амитинг аҿы ицәажәоз ирҳәон, Анатоли Сидоренкои Руслан Шенгелиеи ыҟамызҭгьы аԥсҭбарақәа шырацәахоз. Дара ргәымшәара иабзоураны еиқәхеит амилициа ақалақь усбарҭа аусуцәа аӡәырҩы. Этот случай стал проявлением образцового выполнения своего служебного долга. Все сотрудники, все мы, молодое поколение правоохранительных органов, должно равняться на память этих героев. Это близкие, родные нам люди были. Близкие мои. Я уже метров 10-15 от этого места находился. И Анатолий Сидоренко накрыл своим телом гранату F1. И тяжело был ранен Руслан Шенгелия. Амитинг аҟны убасгьы иқәгылан ицәажәеит Анатоли Сидоренко иан, Руслан Шенгелиа иҭынхацәа. Дара иҭабуп ҳәа ахырҳәааит фырхаҵарала иҭахаз рыхьӡ акамыршәразы амемориалтә ӷәқәа ахькыдырҵаз. Афырхацәа рыхьӡқәа зну амемориалтә ӷәқәа ахьаадыртуаз убасгьы иҟан Аҟәатәи аҩбатәи абжьаратә школ Анатоли Сидоренко ихьӡ зху акласс аҵаҩцәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ноиабр 10 рзы атәыла апрокуратура хада аусҭҵааратә усбарҭа зҭакԥхықәра ҳәаа ақәҵоу Аладатәи аргыларатә еилакы адиректор хада Вадим Матуеи анџьныр хада Анатоли Кожакови, иара убас аплантә техникатә ҟәша аиҳабы Дмитри Лапини рганахьала аусҭҵаара хацнаркит фышықәса рҿынӡа зхыҵуа ахәыҷқәа рыԥсҭазаара ашәарҭа иҭазыргыло аусурақәа рымҩаԥгаразы. Аҭыԥ змоу аилагарақәа азин ҟарҵоит 50 000 мааҭ инаркны 150 000 мааҭ рҿынӡа ахараԥсра ашәара, мамзаргьы хышықәса инаркны фышықәсанӡа аҭакра 100 000 мааҭ ахараԥса ашәара нацҵаны ҳәа азгәаҭоуп апрокуратура хада аҳәамҭаҿы. Аҩбатәи Вадим Матуеи аусҭкылаҩ Артур Терекиани рганахьала апрокуратура ихацнаркит аус азырхоуп амаҵуратә ҭагылазаашьа ахархәарала гәыԥҩык еицәажәаны аҳәынҭқарратә мазара ртәыртәит ҳәа гәҩарас иҟаҵаны. Имҩаԥго аусҭҵаарақәа инарықәыршәаны ишьақәырӷәӷәоуп. Вадим Матуа инапынҵала Гәдоуҭа ақалақь Лакрба имҩаду аҿы ахәыҷбаҳча аргылараан ишьақәырӷәӷәаз апроект еилаганы аҿаҵаҩи ахылаԥшратә еиҿкаарақәа ақәыршаҳаҭымкәа иазԥхьагәаҭаз аџыр иалхыз арматура ацынхәрас акомпозиттә арматура ахархәара шаҭаз ҳәа азгәанаҭоит апрокуратура хада. Аексперттә комиссиа алкаақәа азԥхьагәаҭаны аҳәынҭқарратә еилакы Аԥсны аргылара иатәу афирма Гәдоуҭа аргылара аусурақәа мҩаԥнагоит аобиект арӷәӷәаразы. Уи азы абиуџьет аҟынтәи 8 миллионки бжаки мааҭ аҭаххоит. Имҩаԥысит Аҟәа араион ахымхәацәа рассоциациа анардазы еиҿнакааз ачемпионат. Уи рҽаладырхәт аибашьраан аахыс зауз аветеранцәа. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Руслан Нарманиа 13 шықәса анихыҵуаз раахыс анард дасуеит. 2001-тәи ашықәсазы Кәыдрытәи аиҩхааҿы ахҭысқәа раан ахәра иоуз иахҟьаны динвалидхеит. Гәылрыԥшьынтәи дааит Аҟәатәи араион ахымхәацәа рассоциациа еиҿнакааз анардазы ачемпионат иҽалаирхәырц. 3:0 ҳәа макьана аиааира ҳаҿуп, аха хԥанӡа ҳахәмаруам. Азар уи анцәа иуиҭон. Иара иануп фбанӡа. Иааиз, иҳауз ҳаиааит, ҳаилгеит. Иааиз ихаҵкы сцат, иахьа ахәмарра иабашоуп. Иҭабуп. Аԥсны дыҟамзар ҟалап анард ахәмаршьа ззымдыруа. Лымкаала ари ахәмарра иазҿлымҳахоит зымаха-зышьаха еибгам, егьырҭ аспорт хкқәа рҿы рылшарақәа рааԥшра зцәыуадаҩу. Ачемпионат иалахәуп 20-ҩык, Тҟәарчал, Очамчыра, Гәылрыԥшь, Гагра, Аҟәа ақалақьи араионқәа рҟынтә Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы иинвалидцәахаз. Ахымхәацәа ҳаизганы турнирҵас иҟаҵоуп, есымша аамҭа цацәҟьаӡа иаҳагьы, избасҳәара, интерес аҵанакны иҟалеит. Уи аԥхьаҟа планс иҳамоуп ҳраион аҿы абри атурнирқәа мҩаԥганы, иаҳа еиӷьу аҷкәынцәа абрахь иааҳго ҳәа абас иҳамоуп. Егьыс са сзыҳәан ԥсыршьагоуп, интересуп, азартуп. Анардқәа рзы ахымхәацәа рыбжьара ачемпионат ҩынтәуп мҩаԥыргоижьҭеи Аҟәатәи араион ахымхәацәа рассоциациеи аспорти абаҩрҵәыреи рзы аҳәынҭқарратә еилаки. Ҳаргьы Тҟәарчал ианҳарҳәо, Тҟәарчал ҳахьӡала команда ҳаман ҳааит. Аибашьцәа рыҩныҵҟа абри ааха зауз изыҳәан гәышьҭыхгоуп, иарбанзаалакгьы аспорт аганахьала абри спортуп ҳәа иԥхьаӡаны ианыҟарҵа, ну, ҳхала ҳхәырхәырц ҳҭаххеит. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп вообще еиҿызкааз абри сышықәса еиҿкааны абас иманшәалан иааргоит иахьа уажәраанӡа. Зхала зырхәыз ироуа, агәабзиара роуа, машәыр рықәымкәа Анцәа иаиҵаара. Сынтәа ахымхәацәа рыбжьара анард асразы ачемпионат амҩаԥгара ацхыраара анаҭеит Аԥсны иҟоу жәларбжьаратәи Аџьар Ҟаԥшь аилак. Ишыжәдыруа еиԥш, ажәларбжьаратә еиҿкаара Аџьар Ҟаԥшь абри ауаа, аибашьра иахҟьаны ахәрақәа зауз ирхаҵгылоит, ирыцхраауеит. Ус ҳара иаҳӡбеит абри ҳауаа зегьы, ҳауаажәлар зегьы абри еиԥш иҟоу ажәлар азҿлымҳара рырҭаразы, ирыхәаԥшразы абри аҩыза ахәмарра аҟаҵара анардазы. Аԥсны иҟоу жәларбжьаратәи Аџьар Ҟаԥшь аилак ахантәаҩы Џьорџь Дандарски аԥхьахә ҭыԥқәа аанызкылаз иранашьеит аҳамҭақәа, апланшетқәа, амобилтә телефонқәа. Аҟәатәи араион ахымхәацәа рассоциациа еиҿнакааз анардазы ачемпионат аҿы актәи аҭыԥ ааникылеит Беслан Кәакәасқьыр, аҩбатәи Гомби Парцхологлы, ахԥатәи аҭыԥ Ерик Кәартаа. Иҳәатәуп рыхҩыкгьы Очамчыра акоманда алахәылацәа шракәу. Иара убас аԥшьбатәи аҭыԥ аанызкылаз Тҟәарчал акоманда зихәмаруаз Заза Лагәлаа ҳамҭас ирҭеит амобилтә телефон. Амра Амҷыԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Уаха ишиашоу аефир ахь ицо адырраҭара «Аҳәатәы» далахәуп Жәлар Реизара адепутат Аполлон Горгулиа. Адырраҭара мҩаԥылгоит ажурналист Елеонора Коӷониаԥҳа, аицәажәара азкуп адемографиеи амилаҭ агәабзиареи рызҵаатәқәа. Уи аамышьҭахь шәахәаԥшырц шәылшоит арҭ амшқәа рзы Жәлар Реизараҿы иназыцҵо ашәахтәқәа рызҵаатәқәа рзы имҩаԥысыз аилатәараҿынтә инеиҵыху анҵамҭа. Уаҵәы амш зеиԥшрахо ҳлардыруеит Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа! Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, уаҵәы аамҭа амҭалақәа ршьҩылеиуеит, ҽынла аҳауа ԥхара 13 градус рҟынӡа инаӡоит. Аԥша изаатуп секундкала аласра 5-8 метр, бжьаратәла 10 метр рҟынӡа аҽарӷәӷәарагьы алшоит. Аҳаирқәа ӷәӷәара ақәнагаҿы иҟоуп, аҳауа ацәаакыра ҳаракуп. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну Аибӷа уахынла градус, ҽынла 6 градуск рҟынӡа, Ԥсҳәы уахынла 2 градус, ҽынла 6 градус рҟынӡа инаӡоит, ақәа леиуеит. Лаҭа уахынла 0, ҽынла 7 градуск рҟынӡа инаӡоит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, Гал иахьаҵанакуа уахынла 6 градус, ҽынла 11 градус рҟынӡа, Тҟәарчал уахынла 3 градус, ҽынла 8 градуск рҟынӡа, Очамчыра уахынла 6 градус, ҽынла 11 градус ыҟоуп, Гәылрыԥшь уахынла 6 градус, ҽынла 12 градус рҟынӡа инаӡоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 7 градус, ҽынла 12 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, Пицунда уахынла 6 градус, ҽынла 11 градус рҟынӡа инаӡоит, Гәдоуҭа уахынла 7 градус, ҽынла 12 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, Афон Ҿыц иахьаҵанакуа уахынла 8, ҽынла 13 градус рҟынӡа инаӡоит, ақәа ршьҩы леиуеит. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 7 градус, ҽынла 12 градус рҟынӡа. Амшын аӡы аҟәандара 17 градус ыҟоуп. Уаҵәы амхылдыз дфырҭын мшуп. Еиҳараӡак згәабзиара уашәшәыроу шәхы шәацклаԥш, шәҽышәмыраԥсан, шәыԥсы шәшьала. Шәманшәалаз, амашьынаныҟәцаҩцәа, амҩаҿ шәгәы шәҽаныз. Абри ауп иахьазы, ҳаибабоит уаҵәы. Абзиараз! Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.